Malamanui land divisions in Wailua. This mele also praises the agricultural productivity of the fields of Mokuleia that resembled a patterned mat, and the people of that area who provided and entertained the royal retinue. Ladies and gentlemen, Hulahalau o Molokai, the women of Auntie Rachel Kamakana. O kalana kai, halea aoli hue, imalamanui. O kalana kai, halea aoli hue, imalanui. O ka ehu o ke kui, hamo e na pa'ave o mokuleia. O ka ehu o ke kai, kamo e na pa'ale o mokuleia. Haina ia mai, hana ka puana oli hue, imalamanui. Haina ia mai, hana ka puana oli hue, imalamanui.